Eba agini kwcham MLA chini borom gwnang Animesh Debbarma. Oro phai manjakha chini mo Ramchandra Ghat ADC kendroni chini borom gwnang MDC ni yakheba chini EM, ni working president jotoni sinijak Swapna Debbarma, oro jotto YTF, TWF, tai chini Tipra Mothani jotto beremni okra chakra, tai jotto khana chini amchaini bororok chini lukurokno hamjakma chibani yapharwi 2022 tai bwskangni advance hangraini hambai rwui ani kokno ang bisan sanai. Chwng tini mo 8 maso chini ADC haphangrok tamo tamo uansuklai tong. Jottoni sai chwng khwnanani nango tini chini borom gwnang Deputy CEM. Boni bagwi ang jotono koina rwnai. Norok kisa khalok jadi, khalogwi chini okrarokni kok kisa khwnai thangjabai. Tini chwng jotono sai mano, tabuk chwng ADC haphango achukjak. ADC bini je ayoton, Tripurani tin bhage dui bhag wng phano, ADC ni yago je je doptor tongnani kok tongmani, a doptorrok tabuk bo manya kho. ADC ni yago je rang tongnani kok tongmani budget, a budget tabuk bo rwjakya kho. ADC amchaio bini je khomota tongnani kok tongmani, a khomota tabuk chwngno kwbang khe rijakya. Hai phano chwng aswk jora tei kha kosomwi tabuk tongwi mankho. Norokni sai chini jaga kwbang. Norokni hwnkhe 32 sotangsho. Chwng khe 68 sotangsho. 100 ni bisingo 68 sotangsho, 68 percent hwnkhe chini ADC elaka. Norok hwnkhe 32, 32 percent. Tini Greater Tipraland jodi manai, omo jodi purnango rajyo wngkha hwnkhe, jora kaisa o norok nuknai, o somotolo tongnai rok khai ADC wngsinai, chwng khe purno rajyo wngnai, chwng je bagmani borok se aphuru mansinai. Abono tini borok kirijago. Abono tini sojjo khlai manya, tabuk bo Poddo Debbarma, Da Agur songrok, Jiten Chaudhary songrok, sudu jatiyo, jatiyo, jatiyo rajniti khayo, khayo, khayo humang. 25 din pore, 10 din pore, 25 bosor ek nagar khomota tongwi Delhi o MP achugwi tini mo amchaio Ampra, Ampra oro SDM office ringnani kok tongmani. Ampra omo kaisa bobishoto je Agartala gonje tamne Khumulwngni hai town committee singnani kok tongmani. Bini je mukumu kwlangnani kok tongmani, a mukumu ri malaliya. Ani belai kwpal kaham. Bidhan Sabha o walainani sujug mankha ani jabra bai. Nwng jokhon oro montri, upomukhyamantri tongphuru, nwng tamo khlaikha nini Amprano? O chwrai bujo sujo sajaokha, sajaokha hinwi. Chini Dosrot, ani dabra. Dabra siwini ang sao nono. Nwng kwbangma samung khai mankha mung. Nipen Chakraborty khlai mankha, nwng tai khlai maya nai? Aboni pore chwng tamo uklokno ma usruo. Kok sana swkang otitni kokno ma sao. Tini 25 bosor nwng khomota tongwi. Tini Dosrot 5 bochor khomota tongwi, nini amalo, nini swarashtra montri ni amalo no, nini mukhyamantri ni amalo, nini para kwcham sokjakha, nwng to bomo para kwcham se. Ani kutnani sikla khoroktamno buphango rabwi tola horiwi bwtharnai borok saka, girja dogon norok soka church, aro pha kogwi bwthar siri, aro kogwi bwthar rikha. 200 ni upor nok sokjakha. Saboni amalo, nini Tiprasani mukhyamantri ni amalo, nono durnam khaina bagwi tini borok abono bebohar khaikha. Tini 25 bosor khomota tongwi Kokborokno sokomorwi klang thangkha. Aboni dai sabo nanai? Jiten Chaudhary nwng jobab marinai salsa. Kokborokni kokno nwng sawi, 12ta baji kok sawi, Eighth Schedule ni kokno songbidhano songjojon ma khainai nwng Lok Sabha bachai sao, kintu ani Tripura o khe tamo khlai khe nwng Kokborok master se tlang liya. 2026 o delimitation ni logi logi Kokborok master no bithi nangkha, bini abo kisa mankhai, Kokborok masa mankhai bo ontoto kwthwi bang kwthang khe tisai manai jathon bo tei tikhlai mangla. Jotono tabuk retirement wng thangwi nai, hwnkhe nini jatini bagwi nwng tamo khai kwlangkha, tamo mukumu kwlang thangkha. Tini ADC no nwng je khomota rinani kok tongmani, 25 bosor nwng koibar aro khomota tongkha? 25 bosor nwng mano ble? Radha Charan sao, taka thani ang chakri dite partam sao ha. Nini mukhyamantri, nini mukhyamantri Manik Sarkar tongphro, nwng tangwi chakri rimalai wngya nwng? Tabuk tangwi 10,000 aro post khali na nang? 10,000 ni upor to post khali. Khumulwngni Agartala thanani Bijon Dolni permission nango. Delhi o thanani hingkai Manik Sarkar songo, Manik da, Delhi ekটু যাবো, যাওয়া লাগতো না, মেলার মাঠ পর্যন্ত আইলে সব শেষ। Tini mananiyo Deputy CM tongo. Koibar thani koita project ukha, bo sai khna rwno. Keboni aro permission no twlangna nang? Keboni permission no twlangna nang chwng? Sudu jatiyo, jatiyo rajniti khlaiwi tini chwngno sorbonash khlaikha, aboni sorbonash ni ongsidari 2018 salo o miss call Babu Songrok dol. Tam khai mankha? Lama twngsa supung mankha na, Prashanto Babu bung makho. Khoroksa siklano nwng chakri ri mankha. Nwng bai andolon khaiwi je borok guli chakha, bisnao kwlaijak, tabuk porjonto nwng bono tam khlai mankha, o elaka tong le? Bono tini ma uansuk lainai takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwino chwng tini nango thansa, boni bagwino nango khoroksa neta, a neta no wngkha chini bubagra. Khoroksa netani bisingtwi kaisa dopha mwthangjagwi mano. Bo abono proman khainai nai tongo. Tini bubagrani bisingtwi chwng tini thansa wngwi thangkha hwnkhe, oro jara tongnairok, chini mwkhang soriya, chini kok ringyarok, borok salsa o ha maya kanai. Itihas kebono khoma khaiglak. Bini birudhe jara kebengnai, muphliksani bisingo no kwmai ma thangnai, je borok kubui bai samung tangnaino ta kebengdi. Boni bagwino tini salanaio 25 bosor chakha, 10 bosor chakha, 4 bosor kawa IPFT BJP chakha, thansa wngbai sire, ta kebeng sire bubagrano, chwng adai khainai, Greater Tipraland no nakhai thwi. Thwini binimoye phano Tiprasano ma banchi rinai. Tai bwswk, tai bwswk Biswajit hai kok lama o kasui bwtharjak sinai. Tai bwswk nini o Marsing Jamatia hai, nini Kiron Jamatia hai, buini bwsai guli khai bwtharjak sinai. Tai bwswk nini o chini Tiprajwk rok bui bai rape khai bwtharjakmani, tai bwswk, tai sal bwswk sojjo khailai sinai. Tai bwswk chini borok kaham kaham buini bwsa bai kaijak sinai. Oni bagwi no chwng tini kha ma sinai takhurok. Chwngno saka kasarna naiya. Chini orthonoti pongu khlai tongo. Oro je bank tongmani, mo bank o thangna hwnkhe, chini oro khai chini bank manager Tiprasa hwnkhe bono emon kora kori khai tongo. Boni regional manager tongo, "Oi, langa bank o loan tariri." Bongni aro khai lakhe lakhe. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana o 25 lakh porjonto rio. Chwngno 1 lakh porjonto riya na ble. Rigari, rina thangna khai ain kwrwi. Ain ba nini bagwi simira. Chebrini, Khowai, U Kalyanpur, Teliamurani boni bagwi simira ain. Bahai khe unnoti wngnai, boni bagwino alada kaisa chini platform nango, alada khomota nango, mo khomota wngkha Greater Tipraland. Obono ma raknai nwng, obono twi khe bai compromise khaiyani sao chini bubagra, correct? Obono twi khe bai compromise khaikha, o bosong komorwi thangsinai. Tini chwng sakthoni bagwi, MLA montri ni bagwi, MP ni bagwi, kendro montri ni bagwi, ani bubagra bo kono somoi jodi beiman khaikhe bo kwmai thanai. Chwng bo kwmanai. 1947 salo jodi no Tiprasa thansa wngya khai, tini mo 10,494 borgo kilometer ni bisingo tao 7132 borgo kilometer mane mankhamu. Oro jodi thwi klaiya khai, oro jodi danga nangya khai, 19 bosor boyoso chwng aphuru romjago, 11-12 mas swprak jamang swprak jamang tokta khai jelo tonwi jago. Jati mukti mantong, jati mukti na nangnai. Obo se chini andolon. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song, aswk thanda bai wngla-kho. Village committee ni chairman mankhe no Kobita thang de khobordar. Member mankhe no saibo sinta khok de. Bukhuk sugwi rijaknai se. Tulung tulung ma hai sabdan. Dophano ang khoroksa chairman mani bubagrani mwkhang ta sokbaidi. Kwbangma lama kolok himna tongo chini. Bwskango village committee ni election. Mo election ko o agini da Congress song hai punsa me thwa bangna chinta ta khaidi. Kubui kok bai se village committee joi khaima phunuknai nwng. Tatal sawiya. Nokol form talang tangwi soiwi oro se tibidi. O basui nam je kai motamuti lekha pora tongo. Nam je no ta chini parani anganwadi worker. A tatal ta sade. Nwng able SPO chakri bwswk baglaikha Prashanto song. Tamnai SPO da nini, nini SPO da nini chakri. Boni bagwino chwng kubui bai samung ma tangnai. Kebo kubui ni phataro thangkha hwnkhe bini birudde norok bo chuk khai tong mangla. Norok bo choba mano hwnai. Abo se kubui kok. Oro attiyo ta baya. Oro attiyo bai yoror ang bo nije bai MLA ni phaijak. Onek borok chakri rikha. Ang kaisa bank ni chairman wngkha. Chairman wngkha ang ichha moto ang chakri riya. Jotto jagani borok chakri mana nangnai. Chini borok kwbang mana nangnai. Omo hwnwi no ADC hapango phaima loge loge ADC o 100% chini borok chakri manani ain pass khe rwkha chwng. Sab khaima kha. Sab khaikha. Police bin tini bar bar o police nwng sa kasulai rok tongna sabo. Nwng challenge khayo. Vote gana kha Tiprasa elaka phaikha. Usano sao 39, 29 bosor nwng Mohanpur Bidhan Sabha kendro taklai kendro khela nungnai. Bubagrani imang bai taklai chwng Mohanpur, Teliamura, Khoyarpur, jotto jagano chwng complete khungnai. Koto dane koto sal. Bwswk mai, bwswk mai rok nongkhor ter manano. Aswk sujaliya. Namaskar, kokborok khe hambai, thaisa bai nono tei bu thap khe tei bu rwliya. Nong tongmung nuksuka. Nong tongmung nuksuka ble tatal tinjon tam tatal saiklangno. October maso Nirmala Sitharaman phai satar klang thaka. Tiprasani unnayonni bagwi 1300 koti rang rijak sinai khobor se rikha. 1300 koti rang ki kendro sorkar tei kunu bepar da? Tripurani budget 22,000 koti. Plan non plan ni rang phai tongo. North East Council ni rang phai tongo. Kino ani elaka khe tam phaiya. Haiya le. Moni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Belai lama kaham bai thang tongo chini bubagrani imang chwng ADC o. O mas ni bisingo no Khereng bai haspatal nai o Delhi ni AIIMS hospital hai oro jotto kichu sujog subida mansinai abo wngkha chini imang ni phosol. Je 25 bosoro Manik Sarkar ebong Radhacharan Sarkar, Radhacharan Singh Sarkar, ADC no kunu khai manlaiya, twrwk twrwk ayang o tong sing tang. Sai khna ri kable? Onek kisu choli tongo takhurok. Boni bagwi no chwng tini uansukna nangnai, kha maloknai, takhuk bai takhuk ma hamjaknai, jottono no logi ma twinai, dophano thansa khlaiwi bwskango agok thanani hinkhe chwng kaham khai bwskango ma agok lainai. Ebong okra chakra no bo obono ang tini sanai, chini bwrwi bodol rok norok maya mungsa kwrwi norok ragwi ma tongnai. Bubagrani taklaini imangno sopol khaikani chini bwrwirokni mane sob jottoni sai nongni samung kha jotono kwrak wngkha. Aboni bagwi 2023 porjonto, 2023 porjonto je bubagra je samani omo last fight, o last fight no onek borok bujiya. Tamo fight fight, obono fight. Tamsong kirijak sla, CPM bo kirio, BJP bo kirio, Congress bo kirio, Trinamool bo kirio, kirilai tongdi norok, chwng kiriya thansa khe norok haino paijak, khela bo oro sitla. 20 bai yang 15 hwnkhe thanda. Ain pass khai oro jokhon chini yago phai sogwi no, nwng biyang thangnai, ani 34,000 chakri, ta sui tongnai rok, norok boro yoknai. Onek chini pangthai no borok tini kasui toni. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Tipra Motha mo onek hijab potro khlaiwi bubagrano Ishwarni ekta ashirbad bini bisingtwi Tiprasano mukti rinani bagwi tini soyong tini bubagra borokni obotaro phano chwngno tini lama phunukha, o lamano chwng kubui lama hwnwi uansugwi bono bini logi ma tongnai, ebong jotodin porjonto bubagrani mo imang sopol wngya sak porjonto norok jotono thansa khai norok ma tongnai, ebong chwng emon, emon tabuk chini executive committee, CM, deputy CM, chini honorable tabuk oroni EM songrok, jebhabe boni energetic, mane boni je phan, boni je gyan, buddhi bai je samung tang tongmani, jara officer tongnai ma saka, amtwi khe kuno dino ADC chaloknai rok khlai khlai ya kho kuno dino, omotwi khlai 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 khlaina nai tongo. Chwng 1990 ni simi 95 salo ADC ni Khumulwng bumung riwi je ekta ancholik dol a jora je twlang thangma hai, tabuk abono teibo naithok khainani bagwi, abono sohor kotor khainani bagwi, aboni logi logi jotto Tripura ADC elakani chini amchaino teibo sohor khaina bagwi je chai tongmung chai toklai tongo, obo belai kheno chini bagwi kaham wngnai thinango. Jottono kaisa haino hai hamjakma tai bubagrani ashirbad bai norokno hambai rwui ani kok samani oro paikha. Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung.